Magandang umaga po sa inyong lahat. Dahil araw ng mga tatay ngayon, pag-usapan naman natin ang paboritong bagay ng ating mga tatay, ang flower. Ay? Bakit? Dahil ito ang paboritong bagay na ibinibigay ng ating mga tatay sa ating mga nanay. Ang bango-bango! Ang bango-bango! Ang bango-bango ng bulaklak! Hey! Anong flower si Richard Gomez? Ano? E di gomamela. Pag inaamoy, pag inaamoy, ang sarap! Hey! Ano daw flower ang walu ang kamay? Ano? E di sampaguita. Ang bango-bango, ang sarap-sarap, amuyin ang bulaklak. Ow! Anong flower ang sinasawsaw sa suka? Ano? E di chicharong bulaklak. Galing mo talaga, no? Idol ka, ikaw na. Bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya. Woo! Sino daw flower ang senador? Sino? E di si Bongga Villa. Wow! Ang ganda-ganda, ang ganda-ganda namin. Anong flower ang sinusuot sa paa? Ano? E di sandalya. Oh? Boom tiyaya, boom tiyaya, boom, yeah, yeah. Boom tiyaya, boom tiyaya, boom, yeah, yeah. Boom! Ayaw makalto. Ano raw flower ang pampasko lang? Ano? E di Santa Claus. Ha? Ang pula-pula, ang pula-pula, ang pula-pula ng bulaklak. Hey! Anong flower ang pambukas ng kandado? Ano? E di kalasusi. Huwe! Ang kapal-kapal, ang kapal-kapal, ang kapal-kapal ni Bjorn! Yes! Ano naman daw flower ang pambata? Ano? E di orchids. Ikaw na talaga, Dung. Galing-galing mo, grabe. Ang kapal-kapal, ang kapal-kapal ni Bjorn! Yes! Ano raw flower ang kakaunti? Ano? E di karampupot. Ah? Pare, anong oras na kaya? Akong bahala sa'yo. Di mulat dahil sa'yo, ako'y di makakain, di rin makatulog. Hoy! Ano ba naman yan? Alas 2 na ng madaling araw, magpatulog naman kayo. Ah, pare, alas 2 na ng madaling araw. Pangit! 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 Kung makapangit ka naman, ikaw lasing! Lasing! Lasing ko! Di bale, paggising ko bukas, di na ako lasing. Eh, ikaw, pangit ka pa rin. Ma'am, bakit po kayo umiiyak? Kasi ang sir mo, may ibang babae. Sus, ma'am, hindi po ako naniniwala. Pinapagselos niyo lang ako eh. Dok, nagmamadali po ako. Huwag na po kayong gumamit ng anesthesia. Bunutin niyo na lang po ang ngipin kahit walang pampamanhid. Ganun ba? Ang tapang mo naman. Anong ngipin ba dyan ang bubunutin ko? Ani? Pakituro mo nga sa kanya yung masakit. Nge! Wait, wait! I miss beautiful. Ganda natin, ah. Sexy. Oy, boy, boy. Dito ka. Inom. Hindi ako marunong uminom. Hindi, tagay mo. Upo ka dyan. Upo. Upo. Sabi, sabi. Open, open. Close. Very good, very good. Inom ka. Hindi. Marunong ka uminom. Shot natin, shot. Happy birthday. Shot mo, dali. Sige, shot mo. Oh. Oy! Anong ginagawa? Anong ginawa mo? Sabi ko sa'yo, hindi ako marunong uminom eh. Lagi ka na lang umuwi ng lasing. Naasar na ako sa pagmumukha mo. Hindi naman ako umuwi na lasing. Ako naman ang maasar sa pagmumukha mo. Oh, sweetie pie, saan ka galing? Galing akong palengke. Ah, cupcake, pahinga ka muna, baka pagod ka. Sige. Sige, honey buns. Lolo, ang sweet naman po ng tawag ninyo kay Lola. Nakalimutan ko na kasi pangalan niya eh. Sino nga ba yun? Pare, pare. Alam mo ba kung ano to? Ewan ko. Saan ba galing to? Sa tenga ko. Pare, alam mo, talagang pakakasalan ko na si Marisa. Pero, may isa siyang sinabi na talagang masakit sa aking damdamin. Bakit? Ano ba yon? Hindi niya daw ako mahal eh. Oh, nak. Balita. Grade mo ba to? Bagsak ka na naman? Ba't di mo gayahin si Pedro? Laging may honor yun. Unfair naman kung ipagkukumpara mo kay Pedro. Aba, bakit naman? Mas matalino tatay nun. Ang bata to. Dok, kumusta na po ang lagay ng asawa ko? Misis, ikinalulungkot kong ibalita sa'yo na grabe yung naging pinsala ng asawa mo. Kaya pinutulan ko siya ng dalawang kamay at dalawang paa. Kaya papakainin mo siya, papaliguan, at aalagaan buong buhay mo. Ano po? Ito naman, binibiro lang kita. Patay na mister mo. Bro, anong hinahanap mo? Ah, yung singsing ko nahulog. Saan ba banda nahulog? Doon banda, sa may eskinita. Eh, bakit mo dito hinanap? Maliwanag kasi dito eh. Usu? Han, nakita ko to sa bulsa ng pantalon mo. Sino si Vivian? Ah, si Vivian. Yun yung pangalan ng kabayong tinayakan ko kanina. Okay. Hello? Sino to? Ah, teka lang. Oh, kausapin ka raw ng kabayo mo. Tay, hindi ko nabati si Jason. Bakit naman? Hindi niya ako inimbita nung namatay ang tatay niya. Sayang naman, hindi ako nakain ng butong pakwan, binatog at juice. Sus, Yan mo na yun. Tandaan niya, gaganti ako. Tay, kapag namatay ka, hindi ko rin siya iimbitahin. Aba? Ano kung bata to, ah? Uy, dito ka nga. Kilala mo ba ako? Opo, si Boy Siga po. Doon nga. Uy, ikaw! Sino ako? Ay, si Boy Siga po! Magaling. Speed na dyan. Up, up, stop, stop! Dito ka nga. Tumatakas ka pa. Ano pangalan ko? Ikaw naman, labo mo naman. Di mo lang alam ang sagot, nananapak pa. Dad, Dad, Oy, nak. Nagpa-tattoo na rin po ako. Oh, talaga? Siga na rin ang anak ko, ah. Ano ba yan, ha? Dragon ba yan o agila? Dad, Hello Kitty. Balu yu pu, makatula ya pu ing aus da ring Dutch karing tatang. Agawan da pung asu. Ing aus da karela, Papi. Alam niyo ba, ang tawag ng mga Italiano sa kanilang mga tatay ay para lang nasa taas, babo. Ang mga Indonesian naman, ginawa nilang uncle ang kanilang mga tatay. Ang tawag nila sa kanya ay bapa. Ing Hebrew naman, balamu mabibigla la mabibigla pag ausan do ring tatang. Ing aus da karela, Aba. Deng Hungarian naman, pekatua do ring tatang. Ing aus da karela, Apu. Deng Hapon naman, gagawan do katulung deng tatang. Ing aus da, Otosan. Deng Russian, gewa do mabuluk deng tatang da. Ing aus da karela, Taika. Mas makatula naman deng aus da karing tatang king salitang Sanskrit. Balamu ing anak nang Janice, Janak. Gusto ko ang tawag nila sa Spanish, sosyal na sosyal, padre. King French naman, anung kasosyal deng aus da karing tatang da? Ing aus da karela, papa. Nanu man ing aus ta karela? Taika. Babo. Apu. Bapa. Janak. Aba. Otosan. Padre. Papi. Papa. Metung mu ing kabaldugan dareti. Tatang, ing kekatamung penibatan at kekatamung kaluguran. Kaya para kareng tatang, Happy Father's Day! Mula sa Tropang Ako! Boom, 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 bass! Super bass! Boom, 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 bass! Super bass! Boom! Ing kakung bie, kakung aske, ulman ing kekang patnube, malati ku, kilig mu ku, tuki-tuki king lakbe mu, paninap ku, kapurian ku, panintunan ing agpang mu, uling kekang siwala, kanaku bibie tanda. I tatang ku, i Edgar, amana ku kayu ing kanakung puti. Kaya idol ke, message ku kayu, Dad, Happy Father's Day. I tatang ku i Mervin, ing amanu ku ing pagiging masipag. Kaya idol ke. Pa, Happy Father's Day. Love you, Mama. Chup, chup. I daddy ku i George, ing amana ku kayu, mapanyaup ya karing tau, maganaka ya at masipag ya. Kaya nga idol ke. Ing message ku keka, Dad, e, thank you karing eganaganang bage a binie mu kanaku. Gagawan mu ngan para abie mu ing buri ku. I love you, gang, e ku pa ne sasabian kekayu, and thank you. Happy Father's Day. King angin a sapul-sapul king lupa ku, mangaparas man nukarin, ing lugud mu atyu pa rin. Dakal salamat, Tatang, king masanting a daratang. I papa ku, i Mister Duck, ing amanu kaya ay, ang madalas magbutingting keng bale pag alang magawa. Idol ke kasi makakaya kanaku, masese ya kanaku, dyang nanu pang gawan kung kay mali-mali king bale, palagi pa rin atyu ke para suportahan na ku. Kaya ngan idol ke talaga e. Sana, dyang e kata close, sana maging close kata keng susunod. I love you. Happy Father's Day. Ako, namana ku sa papa ku, pagiging mainit ang ulo niya siguro. Kasi moody kaming dalawa. Pero, cute. Message ko sa papa ko, "Pa, bawas-bawasan natin yung alam mo na. Tsaka, I love you. Hindi ko man nasasabi sa'yo, pero kiss kita mamaya pag-uwi ko. I love you. Happy Father's Day. Mama, chup chup." Kay Papa, si Boy, siguro namana ku sa kanya yung malakas yung boses. Tapos, mahilig sa music, tsaka strong person, palaban kami. Kaya nga idol ko siya eh. Pa, Happy Father's Day. Thank you for the love, care, tsaka dun sa mga words na binibigay mo sa akin. I'll try to be the person you want me to be. Thank you. King kakung kaisipan, ikang tinuru, santing iting yatu, ikang tinuru, king lugud na ning Ginu. Tatang kung kaluguran, ikang mimulat, king kakung kaisipan, ikang tinuru, santing iting yatu, ikang tinuru, king lugud na ning Ginu. I daddy ku pu i Cristino Tasek. Ing ugaling amana ku pu kang daddy ku, ing pagiging kwela na. Ampo ing pagpapahalaga na pu karing taung kaluguran na. Uling lagi na pung sasabian kekami na pakamalan mi la pu ring taung kaluguran mi. Nya idol ke i daddy ku. Day, Happy Father's Day. Salamat pu na lagi pung sasabian kanaku na proud kayu pu kanaku. At aku rin pu, proud ku pu kekayu. Nya, love na love da ka. Pasalamat ku rin pu na e ku pu amana ing tuling mu. Happy Father's Day, De. I love you. I daddy ku, Fernando. Kaya idol ke, ing amana ku kaya, pagiging malugud kareng pamilya. Masese ya pu kareng kapatad ku i daddy ku, keng pamilya mi. Aparagul na ke pu masalese. Nya pu, anya pung likwan na kami, ita pu ing tinanam kanaku, penabili na pu kanaku reng pamilya ku. At ngeni, itang lugud a papakit na dati, yaku ing magpatuloy na ipakit kareng kapatad ku, kang mama ku, kari apu ku, itang lugud, alikwa na kekami. Kaya idol ke i daddy ku e. Ikit tamu rin de. Happy Father's Day po. Ing amana ku pu kang tatang ku, ing pagiging malugud na. Kaya na naman. Kasi pu, ala ku pung atatandanan, ala ku pung atatandanan kang tatang ku nung ali ing pagiging malugud na kekami. Kahit sobrang istrikto ya, sobra. Ita rin pu ing ami-miss ku kaya idol ke pu i tatang ku. Ing message ku pu para kareng tatang, Happy Father's Day pu kekayu ngan. Para rin pu kareng kayanakan, paparamdam kareng tatang yu na e yu kaluguran. Ita mu. Happy Father's Day pu kekayu ngan. Ngeni maragul na ku, ladlad ku no ring pakpak ku, sulapo na king angin na, sapul-sapul king lupa ku, mangaparas man nukarin, ing lugud mu atyu pa rin. Dakal salamat, Tatang, king masanting a daratang. Tatang kung kaluguran, ikang mimulat king kakung kaisipan. I tatang ku, i Mervin, ing amana ku kaya, asne kasipag, kaya idol ke. Pa, happy Mother's Day, I love you. Ay. I tatang ku, i Mervin, ing amana ku kaya, asne kasipag, kaya idol ke. Pa. Edit yu ne pu, pwede pu. Tatang ku, i Mervin, ing amana ku kaya, asne kasipag, kaya idol ke. Pa, happy Mother... I tatang ku, i Mervin, ing amana ku kaya, asne kasipag, kaya idol ke. Pa, happy Father's Day. I love you, Mama. Chup chup. Pangit! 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 Aray ko. Dok, nagmamadali po ako. Huwag na po kayong gumamit ng anesthesia. Ganun ba? Ang tapang mo naman. Ano, aling ngipin ba diyan ang bubunutin ko? Ah! Be, pakita mo nga. Ulit, ulit. Ulit. Ano pala ito? Sabi mo. Kakaliwang kay Be. Sinabi na. Be. In five, four, three. Unfair naman po kung panay nyo, ay. Game, game, game. Mo, pakakasalan ko na talaga si Marisa. Pero may sinabi siya sa akin na nakakasama sa akin damdamin. Bakit? Ano ba yun? Uli. Nakakasakit. Nakakasakit. Pero may sinabi siya. Pero may sinabi siya na talagang masakit sa aking damdamin. Ano? Ma'am, bakit po kayo umiyak? Kasi yung asar mo, may mulmul ake. Bakla yung asawa ko. May malalaki. Dok, kumusta? Kumusta na ang lagay ng asawa ko? Misis, ikinalulungkot kung ibalita sa'yo. Grabe yan. Sorry po, makatula ing video. E na ku magseryoso ya bagay. Ah, misis! Game, game, game! Dok, kumusta na ang lagay ng asawa ko? Ah, bete na ing asawa mu. Samasan. Sorry po, ulit. Wah! E pa man e. Dok, kumusta na po ang lagay? Tama yan. Eh, tama yan. Hindi yan. Serious. Nag-serious ka? Pinakalalayo ang ako na. Ready, ready. Serious. Dok, kumusta na ang lagay ng asawa? Hey? Hey? Tama yari. Ay, buhay. Dok, kumusta na ang lagay ng asawa ko? Mali. Palitan mo. E ka maili. Serious. Game. Sabihin niyo mo. Aguli mu, maili pa. Karega. Happy Father's Day! Mula sa Tropang Lako! Boom, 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 bass! Super bass! Boom, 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 bass! Super bass! Boom!